Hola gente de YouTube, estamos aquí en un nuevo video para el canal. Esta vez de nuestra serie animada, de mi serie animada. Y vamos a continuar sin nada más que decir. Qué bonito. Ese es un pajarito que le está dando de comer a sus bebés. Olvídalo. Bueno, ok, Electro, necesitamos madera para hacer la fogata. Ok, ya voy. Hay un camionito de palos, así que los voy a recoger. Son demasiado. Bueno, voy a hacer la leña. Ok, si me disculpa, voy a llamar a Infernal y a Hornet. Ok, ya te espero, viejo. Ok, aquí no es Electro. Oh, ¿qué pasa, Electro? ¿Ya van a llegar? Sí, estamos llegando ya. Y adivina quién tiene que conducir. Sí, ok. Adiós, ya llegamos. ¿Y qué pasó? Nada, están viniendo. Espera un momento, creo que escuchaba algo en el... siento que hay algo aquí. Hay algo raro. Bueno, no importa, voy a sacar a Max. Atrápalo, Max. Mientras tanto. En la noche. ¿Qué fue lo que sucedió? ¿Quién está ahí? ¿Qué rayos? Algo me tocó el hombro. ¡Ah! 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 Me has dado un susto de muerte. Ay. Ay. Al día siguiente. Ok, ya nos va. ¿Qué rayos? ¿Encontraste la esmeralda escondida? ¿Encontraste la esmeralda escondida? Te reto a encontrar la esmeralda escondida. Vamos. Déjalo en los comentarios. Déjalo en los comentarios. Y te reto a encontrar unos cuantos errores en los dibujos. Hasta la próxima. Bueno, yo ya me despido desde aquí. Ha sido un placer. Suscríbanse al canal para más videos. Y pues no olviden apoyar esta serie con su manita arriba, con un pulgarcito arriba. Voy a poner me gusta para seguir creciendo más y más y más. Y vamos, suscríbete porque la mayoría de gente que ve mis videos no está suscrita. Así que vamos, suscríbete, no te cuesta nada. Y adiós. Me despido yo. Adiós.